Saib na, no yog noob qaib qus kiag na, no na. Zoo nkauj kawg, kawg hauv tawb xwb. Qua kuj qua zoo thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Kwv tij Hmoob na, coj nej saib na. Qhov no nyiam los noog tau na, no nyob rau zos Moos Os na, zos Moos Os Loj. Lawv hu tias Moos Os Loj, zoo nkauj tshaj plaws na kwv tij na. Yog nej leej twg nyiam lwm npaj kuv mam li uas muab thau kiag los rau sab nraum no na, hais kom pom tseeb tseeb na. Zoo nkauj thiab, tw ces ua ntxuam rees xwb lauj kwv tij Hmoob lauj. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Raws li nej hnov qua yeej qua zoo li no nkaus na. Yog nws qua tshwm sab nraud mas tseem zoo dua qhov no thiab os. Tab sis qhov no twb yog hais tias nws nyo kaw es nws tawm hauv lub xov tooj los lawm xwb ces zoo nkaus nej mloog los tab sis nej mloog kiag qhov nws qua sab nraud ces tseem qua zoo dua qhov no na kwv tij na. Zoo li no na, coj nej saib li no na. Nej nyiam li cas ntxiv thiab no los lwm zaus na kuv mam li ua zoo, thaij kom tau tib si zoo zoo los rau nej saib na kwv tij na. Txhob raws me siab na, npaj siab saib na. Li no na, sib ntsib dua na, muaj li cas kuv mam xa dua rau nej saib na. Thiab tus no thiab, no tsis tshua qua tus no. Thiab tus no thiab, no tsis tshua qua tus no.